Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Galimoto Zolandidwa Kamba ka Cashgate Zikuwola. Pamene kubedwa ndalama za nkhaninkhani kuboma kotchedwa Cashgate kunachitika mu chaka cha 2013. Apolisi, nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB ndi nthambi zina zokhwimitsa malamulo mdziko muno zinamanga anthu ambiri omwe anakhudzidwa ndikubako komanso kulanda katundu wankhaninkhani yemwe anagulidwa kamba ka ndalamazo. Lero katundu yemwe analandidwayu makamaka galimoto zasanduka bwinja komwe zikusungidwako, ndipo zikuonesa kuti boma silikudziwa kuti lingachite chani kuti ligulitse katunduyo ndi kubwezeretsa zina mwa ndalama zomwe zinabedwazo. Ku area 30 mu mzinda wa Lero komwe ndi likulu la polisi mdziko muno kuli galimoto zambiri zomwe zikuonongeka kamba kakusagwiritsidwa ntchito, ndipo zina mwa galimotozi nthawi yoti zingagulitsidwe pa mtengo wabwino panadutsa kalekale. Utu ndi umboni wakulu wakunena kuti Malawi ngati dziko limakanika kumenya moyenera nkhondo yolimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Nkhanizi ndi chizolowezi kunena kuti boma la dziko lino limazenga anthu akatangale ndipo likawapeza olakwa amawalanda chuma chawo, koma boma lomwelo limakanika kuti ligulitse chuma cholandidwacho kuti mwina zina mwa ndalama zomwe zinabedwazi zibwerere kwa anthu a mdziko lino. Galimoto zomwe zili kulikulu la polisizi ndi zina mwa zomwe boma la dziko lino linalanda kwa anthu amene linawapeza olakwa kamba kuchita zakatangale mdziko muno. Patatha zaka zokwana 10 ndalama za nkhaninkhani chibedweni mdziko muno mu njira ya Cashgate, katundu yemwe analandidwa kamba ka milandu ya mtunduyu akungokhala ndipo akutha ntchito yake, kumachita kuti cholinga chake kunali kuti akalandidwa kuchoka kwa anthu akatangalewa agulitsidwe ndi kupeza ndalama zina zomwe zinabedwazo. Atafunsidwa za nkhaniyi, mkulu woyimira boma pa milandu yemwenso amadziwika ndi dzina lakuti Director of Public Prosecution mdziko muno Amasauko Chankakala anamveka osowa chochita pa nkhaniyi. Iwo anadandaula kuti zikuonesa kuti ngati dziko komanso anthu amene udindo wawo umakhala woonetsa kuti ndalama zobedwazi zibwerere, chidwi chawo chimathera pamene katundu wobedwa uja walandidwa basi. Mkuluyu anatinso boma lili ndi katundu wolandidwayo wambirimbiri yemwe akungokhala ndi kumaonongeka ndipo boma silikupindula kanthu. Cashgate inayamba mwezi wa Septemba mchaka cha 2013 mu nthawi ya ulamuliro wa Mai Joyce Banda, ndipo ena amakhulupirira kuti ndi zolakwika za ulamuliro wa Mai Joyce Banda zomwe zinachititsa kuti asapambane pa msankho wa mchaka cha 2014. Mu nthawiyo anthu ogwira ntchito mboma ankaba ndalama zambiri pochotsa ndalama za boma ndi kumapititsa kuma account a company za anthu. Akunenezera kuti akuwalipira anthuwa kamba kakuti kampanizo zagwira ntchito zina ku boma. Anthu ogwira ntchito mbomawa anayamba kumapezeka ndi mitu ya ndalama ku mabuti a galimoto zawo komanso m'manyumba awo. Anthu ena anayambanso kugula galimoto zosayenera ndi ndalama zomwe amalandira pa mwezi, ndipo ena amanga nyumba zapamwamba kwambiri mu mzinda wa Lero mu miyezi yokwana 6 pomwe ndi pakati pa mwezi wa April ndi September mchaka cha 2013. Anthu akubawa anakwanisa kuzemba makina aboma wotchedwa Integrated Financial Management System IFMIS, ndipo anaba ndalama zokwana 32 billion kwacha. Anthu okwana 70 ogwira ntchito mboma anamangidwa, ndipo pofika mchaka cha 2018 anthu okwana 20 mwa anthu omangidwawa anapezeka olakwa ndi mabwalo a milandu mdziko muno. Kamba kakupezeka olakwako, boma la dziko lino linalanda nyumba zomwe anthu anamanga ndi ndalama zakubazi, galimoto komanso mabank account a anthu enawa anayimitsidwa kuti kusatengedwenso ndalama iliyonse. Galimoto mwa zina zolandidwazi ndi izi zikupezeka kulikulu la polisi ku Lero, ndipo zikuonongeka kamba kakuti boma silikuchitapo kanthu kuti zigulitsidwe galimotozi. Kuyambira mu chaka cha 2014 kumene kwakhala kufika galimotozi, ndipo pano kumaoneka ngati ndi kubwinja. Zina mwa galimotozi sizingagulitsidwe pa mtengo wabwino popeza sizikuonekanso bwino kamba kaukhalisa, ndipo pakadali pano palibe chimene boma la dziko lino likuganiza kuti lingachite chani kupatula kuti sizikulabadira katundu wolandidwayo. Pakadali pano achankakala akuti ofisi yawo ikunguza njira zomwe boma la dziko lino lizichita naye katundu woti walandidwa chokutere
Iwo anatinso ndikoyenera kuti katundu wolandidwayo adzigwiritsidwe bwino mntchito yake mopindulira anthu omwe sanapindule kamba kakubedwako. Naye wapampando wa komiti yoona za malamulo ya Legal Affairs Committee ya munyumba ya malamulo a Francis Berekanyama anati komiti yawo ikumana posachedwapa kuti ikambirane mmene angabwerere ndi lamulo lothandiza kuti katunduyu adzigwiritsidwe mu nthawi yake. Nawo a Gift Trapens womwe ndi mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu mdziko muno la Human Rights Defenders Coalition HRDC anathirirapo mulomo pa nkhanipo ponena kuti kupanda kwa lamulo pa katundu wolandidwayo kukupangitsa nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno kukhala yopanda pake. Pa ichi iwo anati ndikoyenera kuti pakhale lamulo lopereka mphamvu kubomako kuti zigwiritsa ntchito ndalama ndi katundu wolandidwa kukatangaleyo ndi cholinga chakuti apindulire ena omwe katangaleyo anawalanda ufulu wawo.